គោរពជម្រាបសួរបងប្អូននិងប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍ការចូលមកកាន់ឆាណែលធីការឡាយបាទជាបន្តទៅទៀតនេះខ្ញុំបាទនឹងលើកយកហោរាសាស្ត្រហុងស៊ុយចិនសែដែលត្រូវនឹងថ្ងៃសៅរ៍ទី 6 ខែមករាឆ្នាំ 2021លើកមកជម្រាបជូនពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរសូមតាមដានសណ្ដាប់ទាំងអស់គ្នាតាមក្បួនហុងស៊ុយបានបញ្ជាក់ថា អ្នកដែលកើតចំឆ្នាំមហាសំណាងទាំង7មានឆ្នាំជូតឆ្លងរោងមុំីវកចនិងឆ្នាំកុលនៅក្នុងថ្ងៃសៅរ៍នេះលោកអ្នកផុតទុកអស់ភ័យជួបតែលាភសំណាងកាក់កបនឹងមុខរបរខ្លាំងលុយធំហូរចូលផ្ទះលើករាសីអង្គុយលើគំនរទ្រព្យសម្បត្តិដ៏មហាសាលប្រកបដោយសេរីសួស្តីវិបុលសុខគ្រប់ប្រការ ដែលចាត់ថាជាថ្ងៃមហាសំណាងមហាមង្គលបវរមហាប្រសើរចាប់ពីពេលនេះតរៀងទៅតាមជើងលេខបានបញ្ជាក់ទៀតថានៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរលោកអ្នកនឹងមានលាភធំចូលមកទួនផ្ទួនធ្វើឲ្យជួនកាលលោកអ្នកហត់នឿយនឹងការប្រមូលទុកដាក់ទ្រព្យសម្បត្តិមាសប្រាក់លើសពេលណាណាទាំងអស់ឆ្នាំជូតកណ្ដុលងំលៀបអបប្រាជ្ញចិញ្ចឹមជួបតែរឿងល្អៗ ក្នុងជីវិតមានលៀបមានសំណាងជួបតែមនុស្សល្អៗតែងតែជួយជ្រោមជ្រែងរាល់ភារកិច្ចដើម្បីឲ្យបានសម្រេចដូចបំណងប៉ងប្រាថ្នាម៉ោងនៃលៀបសំណាងគឺម៉ោង 6 ព្រឹកដល់ម៉ោង 5 ល្ងាចពណ៌នៃលៀបសំណាងគឺពណ៌ខៀវលេខនៃលៀបសំណាងគឺលេខ565សូមលោកអ្នកខមមិនលេខ565ដើម្បីយកលៀបសម្បត្តិអភិជននិងប្រទានសម្បត្តិមហាសេដ្ឋី មានលៀបមានជ័យមានលុយចូលហូរហៀរចំពោះអស់លោកអ្នកដែលមានកំណើតកើតនៅក្នុងឆ្នាំជូតរាសីអស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃនេះឡើងខ្ពស់ត្រដែតចំពោះការងាររកស៊ីជួញដូរមានការរីកចម្រើនរូតលាស់ទៅមុខជាលំដាប់នៅក្នុងរយៈពេលនេះតួអស់លោកអ្នកប្រកបមុខរបរកិច្ចការងារអ្វីក៏ដោយក៏អាចទទួលបានផលសម្រេចតាមបំណងបងប្អូនញាតិសន្តានជួយជ្រោមជ្រែងទៀតផង ចំពោះបុគ្គលិកកម្មករដែលបម្រើការតាមស្ថាប័ននានានិងទទួលបានការកោតសរសើរព្រមទាំងការយកចិត្តទុកដាក់ពីសំណាក់ថៅកែឬចៅហ្វាយនាយក្រៅពីនេះបើលោកអ្នកមានដំណើរកំសាន្តទៅទីណាមកណាគឺប្រកបតែសេចក្តីសុខសែនសានទាំងពេលទៅនិងពេលត្រឡប់មកវិញចំពោះគូស្នេហ៍គឺមានភាពលោកលើនឹងគ្នាណាស់ឆ្នាំឆ្លូវគោនាំលៀបនាំជ័យនាំសុភមង្គល ប្រាថ្នាអ្វីបានសម្រេចដោយបំណងម៉ោងនៃលៀបសំណាងគឺម៉ោង 5:00 ព្រឹកដល់ម៉ោង 4:00ល្ងាចពណ៌នៃលៀបសំណាងគឺពណ៌ត្នោតលេខនៃលៀបសំណាងគឺលេខ789សូមលោកអ្នកខមមិនលេខ789ដើម្បីយកលៀបសម្បត្តិទេវតាទ្រព្យនិងប្រទានសម្បត្តិមហាសេដ្ឋីមានលៀបមានជ័យមានលុយចូលហូរហៀរដូចជាទឹកបាក់ទំនប់អញ្ចឹងដែរចំពោះលោកអ្នកដែលកើតនៅក្នុងឆ្នាំឆ្លូវ រាសីអស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃនេះឡើងខ្ពស់ត្រដែតនៅក្នុងថ្ងៃនេះផ្ដល់ផលល្អសម្រាប់លោកអ្នកទុំអ្នកទំនងការងារចរចារឿងអ្វីមួយពីព្រោះថារឿងអ្វីអ្វីតែងតែហុចផលជាផ្លែផ្កាមកវិញជានិច្ចរីឯអ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីជួញដូរលោកអ្នកអាចរកស៊ីបណ្ដាក់ទុនជាទ្រង់ទ្រាយធំនិងអាចចេញទៅរកស៊ីនៅទីជិតទីឆ្ងាយអាចសមប្រកបទាំងអស់ហើយអាចរកផលកម្រៃបាន ក្រាន់បើជាងមុនផងដែររីឯការធ្វើដំណើរទៅកាន់ទីជិតទីឆ្ងាយជួបតែភាពសុខដុមជាដរាបដូចសពមួយដងរីឯបញ្ហាសេចក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំប្រុសស្រីអ្នកអាចសាងស្នេហាចាស់ថ្មីដោយមិនមានឧបសគ្គអ្វីច្រើនមករារាំងនោះទេឆ្នាំរោងពស់នាគរាជមន្ត្រីចិញ្ចឹមធ្វើកិច្ចការងារអ្វីមួយតែងតែមានគំនិតជ្រះថ្លាប្រាថ្នាអ្វីបានសម្រេចដោយបំណង ធ្វើកិច្ចការងារតូចធំមានតែអ្នកជួយគ្រប់គ្រងទំនប់បំរងសពគ្រប់បែបយ៉ាងម៉ោងនៃលៀបសំណាងគឺម៉ោង 8 ព្រឹកដល់ម៉ោង 10 យប់ពណ៌នៃលៀបសំណាងគឺពណ៌ទឹកក្រូចលេខនៃលៀបសំណាងគឺលេខ 123សូមលោកអ្នកខមមិនលេខ 123ដើម្បីយកលៀបសម្បត្តិអុកញ៉ាបារមីទេវតាស្ដេចញាតិសៀចេញភ្លាមនិងនាំសំណាងល្អ
chung bộ ở lúc nẹ đại cất nô khổng chân nam rộng. Ở rìa xây ở lúc nẹ nô khổng thang ngài ní lăng bộ trọt đạt. Nô khổng thang ngài ní, bà đó phó lọ xong rạp lúc nẹ tùm nông ca nghìa cho cha rương ở vầy mùi. Bị bộ thà, rương ở vầy ở vầy, tánh tại hội phó chi phái bà ca mục vân chi nịch. Rì à nẹ bà gọp mục rộ bò rộng xì chuyên đồ. Lúc nẹ, ách rộng xì bần đạp tuần chìa trông trê thùng. Nâng ách chân tô rộng xì, nấu ti chất ti chân ngài, ách xong bà gọp tiếng ọ. Hỏi ách, rốt Paul công rai bàn, còn bao chương môn phong đài. Rí ai ca thuơ đâm nào tô cam ti chất ti chân ngài. Chúc tơ phiếp xô cộng đồng, chia đò rạp, đốt xóp mũi đò. Rí ai bàn hà sạc đầy sạc hà công lọc cổ mông, bà gọp rầy. Nế ách xa sạc hà chạc thầm mây, đói mân miên ông bà xa ở vầy, chứ ra một riêng ràng nụ tề. Chân năm mô mì, xe nôm liếp nôm chơi, nôm sốc phẹm mình cùl. Pratana vầy, bán xâm rạch, hai anh à cột, khai tổ chia nẹ miên trọp xâm bạch sọc đồm. Mong ni liếp xâm nàng cư mong bạm bầy bực, đó mong bạm mùi là nghịt. Bố ni liếp xâm nàng cư bố cờ hòm. Lêch ni liếp xâm nàng cư lêch bây rồi xàm sập bầy. Xôm lúc nẹ khâm mân lêch bây rồi xàm sập bầy. Đâm bấy dược liếp xâm bạch xâm bầu luồng. Ba đâm mây tế bạch đà xâm bạch nhịt. Nâng bà tiên xâm bạch mà hà sẽ thay. Miên liếp, miên chì, miên lôi chôn hồ hìa. Châm bố ở lúc nẹ đại cát nô khổ nông chân nằm mù mì. Rìa xây ở lúc nẹ nô khổ nông thang ngày nì. Láng khổ bố trọt đạt. Châm bố càng nghe rôk xì chuyện đồ. Miên ca đi châm ra nụt lọt tù mục chí lũng đạp. Nô khổ nông rìa bê nì. Tố ở lúc nẹ bà gọp mục rộ bò. Cách càng nghe vầy gọt đòi. Có ai tòa tuôn bàn phòl xâm rạch. Tám bòm nong bòng bạch nà tiếng ọ. Hai trâu bàn bòng bà ổn. Nâng tự tuôn bàn ca cao xa xa, bốm tên ca dọc chất tục đạn, bí xâm nạ thao cài, rứ cha vai nì, karao bì nì. Bà lúc nhạc miên đồng nai công sàn tấu ti nà mộc nà, cứ bà gọp tài sạc lệch sọc xe mộc sàn, tiàng bê lạ tù, nâng bê lạ tà lọp mộc vinh, chùm buộc cú xa nài, cứ miên phía bà lúc lơ nâng khí nà. Chân năm vọc, xóa mân trai chân châm, nôm liếp, nôm chơi, nôm sập hẹ mang cùl, bà thân à vầy, bán xâm rạch. Hai anh à cốt, khai tổ chiên nẹ miền trọp xâm bạch, đốc đồm. Mong ni liếp xâm nàng cư mong bàm bì bực, đón mong bàm mùi là nghịch. Bố ni liếp xâm nàng cư bò xoài. Lết ni liếp xâm nàng cư lệch, mô rối đập mùi. Xóm lúc nẹ khâm mân lệch mô rối đập mùi. Đâm bấy dốc liếp xâm bạch ạ phị chùn. Ba đâm mây tế bà đà sạch nhị. Xế chân phliêm, nâng nóm xâm nàng lò. Nâng bà tiên xâm bạch mà hà sạch thầy. Miền liếp, miền chì, miền lôi chôn hồ hìa. Chúng bố ở lúc nẹ đại cao nô khổ nông chân nằm vọc. Ở rìa xây ở lúc nẹ nô khổ nông thang ngài ní lăng bố trọt đạt. Nô khổ nông thang ngài ní, bà đó phó lọ xâm rạp lúc nẹ tùm nông ca nghìa. Cho cha rương ở vầy mùi, bì bố thà, rương ở vầy ở vầy. Tánh tại hội phó chi phái bà ca mục vân chi nịch. Rí à nẹ bà gọp mục rộ bò rộng xì chuyên đồ. Lúc nẹ, ách rộng xì bần đạp tuần chìa trông trê thùng. Nâng ách chân Hỏi ách, rốt Paul công rai bàn, còn bao chương môn phong đài. Rí ai ca thuơ đâm nào tàu cam ti chật ti chân ngài. Chúc tơ phiếp xô cộng đồng, chia đò rạp, đốt xóp mũi đò. Rí ai bàn hà sạc đầy sạc hà công lọc cổ mông, bác rầy. Nế ách sang sạc hà chạc thầm mây, đói mân miên ông bạc xạ vầy, chứ ra một riêng ràng nụ tề. Chân nắm trò, xôn nọ nòm liếp, ốc nha chân châm. Miên liếp, miên xâm nàng, chân nế ốc bà thân à vầy, bán xâm rạch, hai anh à cốt, bán khai tôi chia sạch thay khá bạc đầy, rứ có ạ phía chôn tròn khắp bùa. Mong ni liếp xâm nàng, cứ mong bà mùi bực, đón mong bà mùi là nghịch. Bố ni liếp xâm nàng cứ bố thân ọt, lết ni liếp xâm nàng cứ lết bàm bì rồi, bát sắp bàm buồn. Xóm lúc nẹ khâm mân lết bàm bì rồi bát sắp bàm buồn, đâm bấy dược liếp xâm mặt ọc nhà. Lối vò liền, bát mây tê bà đà sạch nhị, xế chân phliêm. Xế chanh phliêm, nâng miến xâm nàng lọ, nâng bà tiên xâm bạc mà hà sạch thầy, miến liếp, miến chì, miến lôi chôn hồ hìa, chung bụ ở lúc nẹ đại cát nô khổ nông chân nằm cho. Rìa xây ở lúc nẹ nô khổ nông thang ngày nì, láng khổ bụt trọt đạt, chung bụ càng nghe rôk xì chuyện đồ, miến ca đi chung bà răng đụt lọt tù mục chí lũng đạp, nâu khổ nông rìa bê nì, tu ở lúc nẹ bà gọp mục rộ bò, cách càng nghe vầy gọ Hãy trâu bàn bóng bà ồn, nhiết dân đàn, chúi chung trên tiết phòng. Chúng bộ bọc lực, cám mơ cò,
đáy bầm ra ca tam sát bàn nền nìa, nâng tự tuôn bàn ca cao xa xa, prôm tên ca dọc chật tục đạ, bí xông nạ thao kè, rứ chào vai nì, cao bì nì. Bà lúc nhạc miên đồng nai công sàn tấu tì nà mộc nà, cứ prakop tài sạc lây xóc xem sàn, tàng bêl tàu, nâng bêl trò lọp mộc vinh, chùm buộc cú xa nài, cứ miên phiếp lộc lơ nâng kìa nà. Chnám kol, chú rục nòm liếp nòm chơi, nòm sọ phẹ mang kol, prathna vầy, bán xâm rạch, hai à nà cốt, khai tàu chìa nhạc miên trọp xâm bạch sọc xòm, mong nì liếp xâm nàng cứ mong pra mùi prực, đón mong pra mùi là nghiệt, bó nì liếp xâm nàng cứ bó khiêu, lệch nì liếp xâm nàng cứ lệch, mô rối học xa pram bầy, xóm lục nhạc khâm mân lệch mô rối học xa pram bầy, đâm bấy dục liếp xâm bạch áp bị chùn, lối xa đọc, bá đâm ấy tế bà đa xa nịa, xế chân phìm, xế chân phìm, nâng miến xâm nàng lò, nâng bà tiên xâm bạch mà hà xa thầy, miền liếp, miến chì, miến lối chôn hồ hìa, chùm bù ở lục nhạc đại cát nô khổng chân nam con. Ở rìa xây ở lục nhạc nô khổng thang ngày ní lăng bù trọt đạt, nô khổng thang ngày ní, bà đó bà lò xâm rạp lục nhạc tùm nhạc tùm nông ca nghìa, cho cha rương ở vầy mùi, bì bù thà, rương ở vầy, tay anh ta hỏi bà chì phái bà ca mục vân chì nịch, rì à nhạc bà gọp mục rộ bò rộng xì chuyên đồ, lục nhạc, ách rộng xì bần đạm tuần chì trông trê thùng, nâng ách chân tù rộng xì, nấu tì chật tì chì ngài, ách xóm bà gọp tiếng ọ, hỏi ách, rộng bà gọp rai bàn, gọn bà chì nguồn phong đài, rì ai ca thuơ đâm nà tù căn tì chật tì chì ngài, chúp tà phiếp xô cộng đồng, chìa đò rạp, đốt xóp mùi đò, rì ai bàn hà xe kê xe hà cùng lọc cổ mông, bà rốt rầy, nét ách xa xe hà chà thầm mây, đói mân miên ông bà xa ở vầy, chứ đoán một rìa ràng nụ tề. Bạn, bốc mai bọn bà ôn ở lục lục xây nạ niên cả nhà, chìa tí cổ rụp, nâng chìa tí rộp àn, nét tí hào ra xa nọc nông thang ngay nì, có đó tí bánh chọp. Nhưng bạn, có xóm thuơ ca ạp chìa xa rầy, rốt công hò khó chì con, đại cát miên lân, nấu ông lông bê lê ca ạ tha thị bài, đói ạ chìa tà nà. Hai có xóm, thuơ ca buông xuống đọt cổ rụp bọt thọ xa sật phong tàng buông nọc nông lục. Xóm ở bốc mai bọn bọn, đá lưng công bông tài tuốt nà, chụp tài liếp xóm nàng, miễn bọp thun, dù xạ. Bố bình tổ đòi sập hẹp mang cùl, chia riêng rồ hột, xóm ọ cùn, nâng xóm cổ rụp lìa, chụp khỉa, nấu rò video, bắn tó bắn tọp tiệt.